Cześć, dzisiaj witam Was z raju absolutnego. Jesteśmy w Górach Opawskich i startowaliśmy z miejscowości Pokrzywna na Biskupią Kopę. Muszę przyznać, nie byłam tutaj od 2006 roku, więc na ten moment jest to lat, o ile się nie mylę, 18. No i jak wspomniałam, jesteśmy w raju. Wprawdzie nie są to góry wysokie, ale bardzo jest to ciekawy rejon pod względem tak geograficznym, przyrodniczym, jak i historycznym też, jak się okazuje, więc dlatego właśnie nagrywam też tutaj film dla Was. A ja cieszę się tą piękną, słoneczną pogodą i bogactwem przyrody. Tu też warto dodać, że to jest rejon, który znajduje się bardzo blisko administracyjnej granicy z Czechami. I właśnie tutaj mamy ten śląski fenomen, że co czują, myślę, zwłaszcza mieszkańcy Górnego Śląska, zwłaszcza tych rejonów Rybnik, Katowice, bardzo blisko jest nam do Ostrawy, Karwiny, czyli do tego czeskiego, jak to się mówi, zagłębia węglowego, ale to tak naprawdę wszystko jest Śląsk i czajcie, nagle dzieli nas granica, już jest inny język urzędowy. To jest bardzo, bardzo schizowe i także de facto moja rodzina od strony taty też jest przydzielona taką granicą, a tak naprawdę kiedy spaceruje się w miejscach takich jak to po prostu żadnych różnic nie czuć tej granicy, ale nawet jeżeli powiedzmy, że zwiedzacie miasta, no to rzeczywiście widać, że oprócz innego języka urzędowego to jest ten sam krąg kulturowy i powiem Wam, mało tego, teraz rozpoczęłam intensywną i sumienną naukę języka czeskiego, natomiast przez całe życie po tej czeskiej stronie Śląska dogaduję się po prostu po śląsku. Korzystając z uroków pewnej kwietniowej soboty, postanowiliśmy zdobyć Biskupią Kopę, górę w paśmie Gór Opawskich w Sudetach Wschodnich, malowniczo położoną na Górnym Śląsku, a administracyjnie na polsko-czeskim pograniczu. Najwyższy punkt góry leży po stronie czeskiej i mierzy 890 metrów nad poziomem morza. Na szczycie znajdziemy także piękną zabytkową wieżę widokową z końca XIX wieku. Patrząc z perspektywy polskiej strony granicy, Biskupia Kopa jest najwyżej położonym punktem województwa opolskiego. Należy do korony Gór Polski, korony Sudetów Polskich, jak i do korony Parku Krajobrazowego Góry Opawskie. Przeznaczeniem Biskupiej Kopy zapewne od początków ludzkości była rola graniczna. Od 1229 roku rozdzielała biskupstwa wrocławskie i ołomunieckie. Później, po wojnach śląskich, czyli w latach między 1740 a 1763, ziemie Habsburgów i Hohenzollernów. Następnie tereny Czechosłowacji i Niemiec, a dzisiaj oddziela teren Rzeczpospolitej Polskiej od Republiki Czeskiej. Z racji naszej zawiłej historii obecnie funkcjonują 3 nazwy góry. Po polsku Biskupia Kopa, po czesku Biskupska Kupa, zaś po niemiecku Bischofskope. Możliwe, że współczesna nazwa związana jest z kształtem masywu, przypominającym biskupią mitrę, czyli nakrycie głowy noszone przez dostojników kościelnych podczas pełnienia czynności liturgicznych. Innym przypuszczalnym pochodzeniem nazwy jest nawiązanie do faktu nadania okolicznych terenów księstwu biskupiemu, dokonanego przez króla węgierskiego Macieja Korwina, zwanego Sprawiedliwym w 1474 roku. Pierwotna nazwa góry mogła mieć brzmienie Oser, od plemienia Ozów, wzmiankowanych w De Origine et Situ Germanorum Publiusza Corneliusza Tacyta. Polska nazwa była wzmiankowana już w 1847 roku w książce Krótki rys geografii Śląska dla nauki początkowej autorstwa śląskiego pisarza Józefa Lompy. Nazwę tę wymienił również Józef Mycielski, historyk i publicysta, w wydanej w 1900 roku książce Pierwotne słowiańskie nazwiska miejscowości na Śląsku Pruskim. Ostatecznie nazwę formalnie zatwierdzono w 1949 roku. Niewiele wiadomo o najstarszej historii Biskupiej Kopy, gdyż nie była ona wzmiankowana w opracowaniach średniowiecznych.
Podobno, tak jak Ślęża, czyli Śląski Olimp, mogła być miejscem kultu lokalnych plemion germańskich i słowiańskich. W przypadku Biskupiej Kopy zainteresowanie kapłanów miało wzbudzać jej wyjątkowe położenie. Nigdy nie odnaleziono jednak żadnych przedmiotów mogących potwierdzić taką teorię. Tym bardziej, że Prudnik i okoliczne wsie zostały założone w czasie akcji kolonizacyjnej prowadzonej w latach 1255-59 pod kierunkiem Woka z Rożemberka, czeskiego szlachcica, najwyższego marszałka Królestwa Czech w latach 1255-62, namiestnika królewskiego Górnej Austrii i Styrii. Teoretycznie okolice Biskupiej Kopy byłyby więc niezamieszkane w czasach potencjalnego kultu. Wiemy za to na pewno, że góra wzbudzała zainteresowanie naukowców. Już w 1835 roku na szczycie umieszczono obiekt triangulacyjny do pomiaru osnów geodezyjnych, tzw. Białą Piramidę. Dzisiaj pozostałościami po instalacji i jej następcach są fundamenty i kamień mierniczy. Dawniej na stokach Biskupiej Kopy znajdowała się warownia Leuchtenstein, która mogła powstać w drugiej połowie XIII wieku. Już w 1687 roku była wzmiankowana jako ruina. Początki zamku owiane są tajemnicą, a pozostałe do dziś fragmenty w postaci fundamentów i pozostałości fosy nie zdradzają zbyt wiele. Być może warownię wzniesiono w celu ochrony księstwa nyskiego, biskupiego księstwa feudalnego z ośrodkiem w Nysie. Na załomie północnego grzbietu Biskupiej Kopy zachowały się także fundamenty budowli, która mogła być wieżą obserwacyjną strażnicy Leuchtenstein. Według innej teorii wieża, a być może platforma, została wzniesiona do obserwacji północnych stoków w XVIII lub XIX wieku. Wieża widokowa imienia władcy Austro-Węgier Franciszka Józefa, czyli najbardziej charakterystyczna budowla na szczycie, pochodzi z 1898 roku. Powstała dzięki zaangażowaniu oddziału prudnickiego Morawsko-Śląskiego Towarzystwa Górskiego z okazji 50. rocznicy panowania cesarza. Kamienna konstrukcja mierzy 18 metrów, a z jej szczytu rozciąga się niesamowity widok. Po zakończeniu II wojny światowej popadła w niełaskę, jednak od 1996 roku znowu służy turystom. Grzbiet Biskupiej Kopy na wysokości 515 metrów nad poziomem morza był również świadkiem dwóch bitew pomiędzy Prusami i Austrią w czasie wojen śląskich w 1759 i 1779 roku. W 1893 na Biskupiej Kopie wybudowano pierwsze schronisko turystyczne Rudolfsheim, będące własnością rodu Rudolfów z Petrowic. W 1954 budynek rozebrano, uzasadniając decyzję jego usytuowaniem zbyt blisko granicy państwowej. Dzisiejsze schronisko PTTK pod Kopą Biskupią imienia Bogdana Małachowskiego, jedyne schronisko turystyczne w Górach Opawskich w województwie opolskim, zostało oddane do użytku w 1924 roku. Dawniej na Biskupiej Kopie znaleźlibyśmy również tablicę upamiętniającą wejście na szczyt ostatniego króla Saksonii, Fryderyka Augusta III Wettyna w 1911 roku. Jakby tego wszystkiego było mało, to w latach 50. i 60. XX wieku na stokach góry mieściła się odkrywkowa kopalnia uranu. Urobek wywożono następnie do miejscowości Kowary. Droga z Pokrzywnej na Biskupią Kopę powstała jeszcze przed I wojną światową. Leśny plac na rozwidleniu dróg nazwano imieniem burmistrza Prudnika Paula Langego, podobnie jak ścieżkę prowadzącą do schroniska pod Kopą Biskupią. 2 lipca 1997 roku na Biskupiej Kopie utworzono przejście graniczne Jarnołtówek z Latechory, którym na szczęście już nie musimy się przejmować na mocy układu z Schengen, a dokładnie od 21 grudnia 2007 roku.